Ыһыах өбүгэлэрин оонньууларын кытта тэҥҥэ Күөх театрга Кэрэчээни ясли-сад коллективын тэрийиитинэн оҕолорго ырыаҕа куонкурус ыытылынна. Манна уонтан тахса оҕо кытынна. Кыайыылаахтарга сэмэй бэлэх ылан туттарылынна, үөрэн-көтөн тарҕастылар. Икки дуласаана күн доктора Дима Атырык. Икки наука киирсэ Дима туһатыгар хатырык. Аалык олохуттаныма, аһыта аһыта эрэ. Давай! Яконов! Алик, Алик, давай! Саҕала, саҕала, бэр, бэр саҕала. Күрүөстэн Алик туһатыгар. Икки дуласаана күрүөстэн Альберт, хатырык. Икки дуласаана күрүөстэн Абута Георгий. Икки нул Дьякона Николай туһатыгар. Массабат мамаһынан олорбокко трактор. Бэлэмнэр алтын киирээхтэр. Тиитэ Дима, Сабанчыга. Икки Лосана Грейса Карака Слава. Биир наука Тиитэ Дима туһатыгар. Хамсат, хамсат! Дима, хамсат! Хамсат! Лосана Тиитэ Дима хатырык. Ыҥырыллаллар Павлов Петр, Биир нууга Күлүскин Алик тоҕотугар. Икки Лосана күн истэ Күлүскин Алик. Чемпиона. Спорт мастера Кристина. Эдэр икки нууга Дьяконов тоҕотугар. Икки Лосана Дьяконов тоҕотугар. Дима атакала, атакала. Ат сүүрдүүтүгэр элбэх ат сүүрдэ, манна остуолбалар, атамайдар, бөтүҥнэр аттара сүүрдүлэр. Үчүгэй бириэмэни көрдөрбүт алта аппыт Нам селотугар баран үчүгэй бириэмэни көрдөрөн улууска иккис бочуоттаах миэстэни ылан кэллилэр. Уопсайа 24 пробег улууска ат сүүрдүүтэ буолла. Быйылгы улуус тэриллибитэ 200 сылын үбүлүөйдээх ыһыаҕар Нам селотугар ипподромугар ат сүүрдүүтүн хамаандатынан күрэхтэһиигэ бэс ыйын 21 күнүгэр буолла. Биһиги нэһилиэктэн алта ат киирэн сүүрдүлэр, тренердэр Иванов Гаврил Петрович уонна Заровняев Максим Васильевич. 800 метрэҕэ чукку биир мүнүүтэ 0,1 сөкүүндэни көрдөрөн иккис буолла. 1200 метрэҕэ ураанньык биир мүнүүтэ 38,2 сөкүүндэри көрдөрөн иккис кэллэ. 1600 метрэҕэ Маркиз 2 мүнүүтэ 24 сөкүүндэни көрдөрөн үһүс кэллэ. 2400 метрэҕэ Байконур 3 мүнүүтэ 21,1 сөкүүндэни көрдөрөн бастакы кэллэ. 3 200 миэтэрэҕэ Буян 4 мүнүүтэ 46 сөкүүндэни көрдөрөн бастакы кэллэ. 1800 миэтэрэҕэ Сынок 7 мүнүүтэ 0,5 сөкүүндэни көрдөрөн иккис кэллэ. Түмүккэ алта зачекка 20 мүнүүтэ 0,9 сөкүүндэни көрдөрбүт Үүнэр хамаандата бастакы миэстэни ылла. 20 мүнүүтэ 10,8 сөкүүндэни көрдөрбүт Хатырык иккис миэстэ буолла. 21 мүнүүтэ 30 сөкүүндэни көрдөрбүт Аппааны үһүс миэстэни ыллылар. Онтон Түбэ нэһилиэгин хамаандата төрдүс буолла. Биһи хамаандабыт Хатырык хамаандата баара-суоҕа балтараа сөкүүндэннэн хотторон иккистээтилэр. 2400 миэтэрэҕэ, 3200 миэтэрэҕэ Байконур уонна Буян саамай түргэнник сүүрэн харчынан бириэмийэни ыллылар. 1600 миэтэрэҕэ соҕотох Маркиз Аппааныга кыайтаран бастаабыт Үүнэр 5000 холкуобайынан, иккис Хатырык хамаандата 3000 холкуобайынан, үһүс Аппааны фотоаппарат бирииһинэн бириэмийэлэннилэр. Эһиил Улуу Кыайыы биэһин сылын үбүлүөйүгэр кыттарга бэлэмнэниэххэ наада диэн этэллэр тренердэр. Тренердэргэ Иванов Гаврил Петровичка, Заровняев Максим Васильевичка уонна Охлопков Петр Александровичка улахан махталбытын тириэрдэбит. Tonight, there'll be no darkness tonight. Hold tight, let your love light shine bright. Listen to my heart and lay your body next to mine. Let me fill your soul with all my dreams. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady all the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your fame. These are things we can't disguise. Be my lady. Back in my tenderness and take all of my sweet caress. You've got all of me. It can't go wrong if you agree. Soon two hearts will beat in ecstasy. You're a woman, соҕотоон бастаата, сиһинэн булгунай буолла, сиһинэн уһундара. Сынок соҕотоон бара турда. Сынок пас. Сынок, давай, молодец. Сынок мастаатын да биллэр бакка. Куһуран калла.